O'r cystadlu ni ar gyfer ail ddiwrnod y sioe, mae bryd mwyaf niferus cylch y defaid, sef y torddu. Ac yma wrth fy ochr i, mae cynfeirniad Emlyn Roberts, Esgair Gawr, Hwrdd Dwyflwydd. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Meinir. Wel, i ti'n gwybod yn union beth sydd angen yn y dosbarth yma wedi beirniadu'r gystadleuaeth o hunan? Wel, yn bersonol beth dwi'n edrych am ydy dafad fynydd ydy hi, cadw'r trets mynydd, sef... Y clust fach. Clust fach, ond y bwysig cychwyn hynny, y corff. Mae'n ormod yn mynd am y cosmetics, ac y diwedd y dydd, mae'n ganran yn mynd dros y counter y bwtsiar, so mae kilos yn talu. So, coes yn bob cornal, glan i gynnal, i gadw edrych ar ôl i'n gia, ceg fa, fel bod ni'n para, y basics. A chynffon hir hefyd, mae hwnna eitha pwysig? Cynffon hir? Wel ie, i cael cysgodu'r gader ar y mynyddoedd, a dwi'n iawn? Ddim rhy hir. Dim rhy hir? Ddim rhy hir. Iawn, achos mae'n boen i'r cneifiwr pan mae cynffon yn rhy hir, yn dweud? Cynffon at y gar. At y gar? Ie. Yeah. Dwi heb glywed hwnna o'r blaen. Y joint penglin. Y gar, ie, wrth gwrs. Iawn. A wedyn, pan mae'r ddafad yn mynd wrthoch chi, mae'n swingio rhwng y gar. Os di cwmffon rhy hir, mae'n swingio tu mewn y coesa, a mae hwnna'n hyll. Iawn, ni newydd ddweud mae dyma bryd mwyaf niferus cylch y defaid. Pam mae'r torddu dal mor boblogaidd? Mae'n debyg maen nhw wedi dod yn boblogaidd oherwydd bobl tyddynwyr yn cadw nhw. Ond erbyn wwan, mae yna ddiadallodd eitha niferus. Ac wedyn, mae ddafad smart. Maen nhw'n gallu... Ac hefyd, mae ddafad gynhyrchiol. Mae'n fam dda. Cynhyrchu, mae'n bosib cadw'n byr a cael wyn o faint da, ond hefyd i chroesi hi efo Charlotte yn wyn ar rhwydd iawn, neu hefyd o'r blue face a cael ei rai lliwiog. Ac unrhyw fryd, mae'n goblin o fam dda. Ni'n gweld nawr, ni'n gweld yn osbarth yr hwrdd hun, mae Mr Gareth Jones o Felingwm Sir Gar yn tynnu'r rhestr fer, a dwi'n meddwl o bosib yr rhestr fer terfynol. Yndi siw braidd, mae wedi cwtsogi nhw lawr i 6 wan o'r dwsin i gychwyn, a wan mae lawr i 4. Mae o'n gosod nhw, swn i ddweud, yn y 4 ucha ar hyn o bryd. A dwi'n siŵr geitho un golwg arall cyn dod i'w benderfyniad. Neithom cymryd yn rhy hir, mae'n gwybod yn union be mae angen. Teulu'r Tamplin yn fuddigol ar hyn o bryd, teulu'r Joseph a Berhonddu yn yr ail safle. A'i fel hyn mae am fod? Ie, mae o'n mynd i gael golwg o'n. Mae'n anodd dweud o fama heb i handlo nhw, a mae Gareth wedi handlo nhw gyd drwydd yn draw. Mae'r ysgwyn yn bwysig yn Gareth. Y glaniad tin, a swn i'n meddwl geg hefyd. A oeddech chi'n gweld, mae'r coesau ym mhob cornal. A mae Gareth yn hen lawr y beirniadu, y bridio, ennill pencampwriaeth y torddu nôl yn 2017 i hunan, felly mae'n gwybod sio mae cynhyrchu stoc ar gyfer y cylch. Does na'm byd sal iawn yn allan o stabal Gareth. Wel, dwi'n meddwl bod e wedi gwneud i benderfyniad. Ydy, mae'n rhoi sel i fendith ar y drefn. Teulu'r Tamplin, Sir Forganog yn ennill y wobr gyntaf. Da iawn, la'n gwychiadau nhw. Wel, diolch i ti, na fi ni gael sgwrs gyda'r enillwyr sydd yn wen o glist i glist fan hyn. Llon gyfwchiadau, congratulations. Thank you very much. Yes, first red card of the day. First red card. Very happy, very, very happy. Did you expect it when you walked into the... Definitely not, no. Very happy. How many of these have you got? 6 up here today. So you've got plenty more showing to come? Yes. Pob luck. Thank you.